Trwa. Mam. Be finn koupe? Be atann, be sonn li. Atann. Sonn. Wa. Alo, alo. Pena nanye ladan. Mo kolo sanzman. Rienk sa, mo kapav fer rienk, wa. Oh. Kouma sa, top 5, top 5, ok. Wa. Shotgun, rien. Mo bizin servi Nova ek AR. Machine gun. Bon, be, Nero ki fer li korek. Let's go. Rien. Non, to pa rien. Non, je suis là pour. Eh, fer map pou mwa. Ah, mwa, to fer la. We, pa pou kav. Ena 1200 V-Bucks. Bon, ti fer koup de mwa 600. Non, pa pou kav, zego, li la. Pou ki zafer, explike? Pli sinp e Be, sa pou vini demin, swa taler, sa enn lot zour. Me sa vini demin la, mo pa pou kapav aste li. Be, mo va donn twa li. Ayo, twa. Ale, ta, mo ena 775 V-Bucks, sa, mo kapav donn twa li. Ale. Fer map pou mwa. Eh, kouma? Be fer li. Fer map, mo met enn map. Ki map to mo mete? Prairie, ki map? Be abone bien. Be taler mo pou ale mem. Eh, vini fer map la, twa. Enn paket los. Wa, send pou mwa. E, fer li tou. Pare kouma, be pare. Fer map pare. Tou, tou. Ta fizi la, la pou sanze avek enn pes kare pou start. Twa ki fer map la? Ah, Yohan, la, la. Atann, hein. Eski li... Ah. Gard, gard sa, apre to met li prive. Li piblik, li pou rezwenn li. Mo invit li, ale, mo invit li. Oh, nou kapav fight. To pe lag, nou fer map la. E bon, kapav fer la. Ale, ta, fer li. Tem kite. Tem kite. Alo, Dad? Ki? Ki ena fer lor Apex? Defi. Mo fer enn zafer manze, silteple. Ki? Oh, atann, atann. To get Bos Santos, mo pa. Mo atann Sony. Wa, wa. Ale, fer map, mo fini map la. Fer li. Ki to mete le blok? To mete the blok pou to fer to map. Atann. Sa, me, mete? Sa map ki to fer, ki nimero?